Ei, nomoskar, ollo jollo maniye lok. Mui aja gorong tumi gom ago, suge ago, mongole ago, aji huji ago, ar apatoto more se ago. To ecche ami bortoman ekkan biret burning issue, ortat por pagolor bebar loine hoda hobong, mo hoda. Por pagol. Karon tumi hobor po, ajkal por pagolor songkha jode bode guri bari jeyonnoi. To ecche mui por pagolunore no gobim. Hi dorkar? Na, na, tumi more hona, hi dorkar mor tarare gobibar? Reason te pare. Abadacche hi manuj por pagol onde? Abadacche hi manuj por pagol onde? Na hi suruni abadacche sur goronde? Baddho badhokota te pare do. Sur hi amne sur goronde? Obabor karone. Obabor karone sur goronde. To por pagoluni? Por pagol hitte gon? Tarayo obabor karone por pagol goronne. Ecche mui tomare elaborate gorim. Mane bujei dim. Je por pagolun actually hitte por pagol? Gom gom manuchun por pagol odon. Biswas gurinei. Mok loiye morottun bej por pagol onde. Karon bujangor. Pottom olode, tumi babiso, ami bhat hade somoy ek pottonne bhat hei ni? No hei. Ek pottonne bhat ruji ni? No ruji. To sababik, por pagoluno sidikke. Sara jibon ikku mokko hengeri hade dak tara. No paron. Begottun dangor reason-an olode hi? Pailakkun. Ek pottonne bhat hei pare, judi tunani sob somoi sut thai di oi. Nahi? Te por pagolun, bishes guri morottun, hitte por pagol odon? Ikko mok tarar. Mui no hongor tarar 14-15 bo mogor dorkar. Na, se jinissan no hongor. Ikko mok. Te, mane ekkan ton mone goro ai. Te tonan judi sut no oi di oi, bhat no rujibo noi. To bishes gurinei Changma morottunoi ba hitte por pagol on. Onno jadot do por pagolor songkha hom. Ekdom hom. Degai no jai bole mane. But amar Changma morottun hitte edok por pagol on? Karon ekkan oi. Main karonan olode, main karonan olode ama Changma morottuni jadi mok londe. Jadi mok lon plus tarar somoboyosi mili nonne. Dol degi bak, ubol palo bak, bobissoto sidi no guri bak, budum badam mok lo bak. Seyo tara jedok bojor, sedok bojocchi mili. Bej ole 1-2 bojor hom ba 2-3 bojor hom bola, boyoj hom bola mili lobak. Te porinoti hi oi? Service-or obab. Service-or obab. Somoy moto service no pan. Karon huri mane buri. Miligun jokke huri obakkoi gai gai dikke longi jandoi. Tara ar tara nekkunore somoy moto vitamins provide guri no paron. I mean service di no paron. To obosta hudu jebak? Morot manye no honni, buro ole yo bile, jos no puroi. To ei jos, ei jos tara hudu pelebakko? Buccho belok, iyan abar tumi nilocche din no nije yo mui nilocche hongor sin noi. Na, bodro guri hongor do, bodro bhasale bujebar sangor mui, scientific bhasale bujebar sangor tomare mui, prakritik bhasale bujebar sangor. Bebaran olode service-or obab, vitamins-or obab, minerals-or obab, calcium-or obab, potassium-or obab, hydrogen-or obab, oxygen-or obab, prochur porimane obab. Ei obabot hi manuj thei pare? Dusson olode ek number, dusson olode morottuniye tara somoboyosi othoba tarattun bej ole 1-2 bojor hom boyosi mili lona. Ar ek dagi morot do agonne tarattun bej jet bola mili lon. Tarattun jet bola mili noi. Karon miligun, tumi somoy miligunore bili iye gorongotte sin noi. Miligun je matro 20 obak, 20-r poredi 30 obak, 30-or poredi 35 obak sekke sej. Ar nei ar tara. Tara mani huli no tebak ar. Hitte? Karon tarar onek duk. Ek do songsaro loine duk, ek jokke guru obakkoi, guru ole ekbar manye no honni ekku pudonna mane sot arek jonom lona. Ei sot goda sej tarar. Goda sot tara dul oi pori jannoi, goda bol pori porai heye goda sej tara. Ikko po jonmo dena eto sojani, hosto do. Te morottune do ar jonmo no dun. Tara ar hi? Tarar ujo lage. Vitamins lage tarar ujo. Mineral, calcium, oxygen, nitrogen, hydrogen, potassium, ini tarar lage. Tara et bet no bujun. Te miligune di no paron tarare somoy moto hoj pana. Gom pana. Mua, mua. Dubaron sinni tara somoy moto. Jar karone morottun alternative pottogan sujog pele hene ekku mili poda jai. Aro mor se vitaminot duniyat mui abar se rongo monchor duniyat hengeri ei parong, se dokke dhoronor thinking-ot than tara. Jar karone ei por pagolor songkha baron. Bishesh guri amar tribal-unot baron de. Reason-an ekkan oi, gome dale tolbij guri siyo belok bonlok. Senotte por pagolor songkha tumi marini pidini dome patta noi. Karon sin prakritik jinis, sin Bhogobane diye jinis, se jinissani uju thele, thele. Morottunore uju thelibo, bana morottunore miligunoreyo thele. But miligunore ekkan nirdisto somoyot song thele de ai. Morottunore more song thele, buro oi song thele. Te se jala jontronai tara ojom shokti tarar binas oi. Se jala jontronai tara sojjo guri no parini por pagoler dike dabito oite baddo on tara. Sin tarar duj noi do. Mui abar hom sin Bhogobanor duj. Bhogoban tui bekkunore somo shokti hitte no duj? Abar ukku mui hole mo guri aro tui pap lage besi. O, to jai hok, Bhogobanor hoda hone lab nei. Sin ta doge te di. Ukku hoda olode. Ei je por pagolor songkha tumi je bar bar morottunore blame gurinei je gobo. Abar mone no goccho se por pagolo sindi bajer. Tuiyo por pagol nai, mui por pagol noi. Tumi je por pagolunore gobo, tuchan hi por pagolor? Na, por pagolunor noi. Hitte noi? Karon ekka agede tomare holunge. Tarare uju theli dei, theli dei, theli dei, ekkan bidirikki jinis tarare theli dei. Jos, se jinissan buro oi song tarar tai. To se jinissanei to tarare baddo goratte. Te tumi ukko oba mok tene hitte, onno manye mokko hitte. Te ukko tara mokko do tarare somoy moto hojpana di no parer do. Gom pana di no parer, sum sum bukai guri no parer. Nahi? Te tara hi gottak? Karonan olode olpo boyosi mili no loinei tara somo boyosi mili londe. Te ekko hoda olode por pagolor songkha sale hinengerini ami home bong. Por pagolor songkha homodo gele tumi tarare marini pidini no pariba. Tarare bujeneyo no pariba. Tarare tumi molole onitto bhabona gyan duo, molole Bhogoban Buddho ene tarare bujokke je no loribak. Tara je goribak. Tarare bajebar ekmatro iyan oi upai, tarare domebar ekmatro ekkan oi upai, sin olode ecchettun durini. Ecchettun durini tumi iyen prochar goro je morottuni jekkene mok lobak, sekke tarattun nei hole 10 bojor, nei hole 10 bojor tolendi mili sine lodak. Sekke milibo boyoj mone gor 18 bojor, ar morotto boyoj dhoritte 30 bojor. 30 ba ui se 40 bojor. Sedokke. Ba morotto boyoj judi 30 oide oi, milibo boyoj nei hole bana hole 15 bojor othoba 16 bojor. Sekkete dampotto jibon sugi obo, plus por pagolo jibon thum obo. Hitte? Morottur boyojchan jedok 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 bari jebogoi. Hom bajje energy level homi ebo do tar. Ar milibo tare 30 bojor song agami 15 bojorottun dhuri lobo, jokkon tar aro mujungedi mili buri, buru, buru, buri odeyo tar do 20 bojor, aro 14 bojor already parer. 30 bojor, 35 bojor song te do milibo okke thebo nonne. Tar proyojoniyo hojpana tare di paribo do. Te sekke jamela obo ni? No obo. Aro ekkan reason tomare hoi dung. Bangalun so tumi. Bangalun so. Tara boyos hodok 40, 45 bojore te mok lonne tara. Tara mokkun hoi bojor? 18 bojor, 16 bojor, 12 bojor. Senotte Bangalor moddhe sedokke bejal tomar dega jai ni more ho? Por pagolor songkha Bangalor dekko ni tumi? Na, na, tumi more hona, por pagolor songkha Bangalor moddhe dekko ni tumi? Bangal morot por pagol ode? Non, hitte somoy moto vitamin tara pan. Londe tara hojoma hojoma mili. Ama Changma morottun hojoma hojoma mili noi. Soma boyosi lagede tara. Putputte, pottomottun putputte lobak tara. Ekkore rong borong jekkene ekkore iye obak sekke tara lobar parane oi. Hintu porinoti hi oi? Porinoti songsarot bejal oi. Ar miliguniyo, jara tumi buro morot bidde go, buro morot lode. Boyos oye, boyos oye hone no lo. Moha bhul goror tumi. Moha bhul goror. Ikke bana bana, se bana bana, buro morot, gabur morot, ukko judi tumi gabur morot lode oi, tuiyo gabur, teyo gabur, somoy ele tui tara loge, ta loge tui backup di no paribi do. Songsarot bejal jebo. Se ek di dinor gaburanno hi gotte tui? Jinganigan hadebar santa sidigo. Ye senotte, ye senotte do Bangal miligun tumi lokko goccho, morottunor, morottun ekke theng thena jan. Theng thena je jai miligun je gabur tan. Hono jamela nei. At least por pagolottun hono jamela nei tara. Olpo boyose tara bojan and buro morot lon. Santi, hono jamela nei. Burogan loinei tarar iye noi. Tarar olode songsarot santigan sante. Ebar buccho do, por pagolun domebar sele ekmatro upai olode siyen. Tara boyojottun, ortat morotto boyojottun, milibo boyossan nei hole 10 bojor homo lagibo. Palle aro ekka homok, se aro gom. Sekke dege bade se morot mok sari honotte jedon oide. Karon ta mokko siro sobuj, siro juboti. But service-oro obab no obo, vitamin-oro obab no obo, calcium, oxalate, omuk somuk, hissu debedar obab no obo de. Oxygen-or porimano bhorpur matrai tebo. Hojpana gom panar poriman no bare para phelang bej jebo sekkene. Hatalami. Sekke por pagol automatically domon obo. Tumi hub goba gobi goro. Ha modo noi, ha modo noi. Bujili bujo, no bujili nei. More ekkunu ei video bo sesai jara gobibak, tara ecche teng tana jebak. Fajolami gom hoda hole tomar do fajolami mone obo. Ar mone obo tomar mui bichiri hoda hongotte. Ekkanu bichiri hoda no hongor mui. Gom hoda hongotte. Tomar judi monot no porede hissu guribar nei. Ar gom judi monot porede oi, sale tumi share goccho, like goccho, comment goccho. Ei.